Coucou ma chérie. Coucou. Oh alors, cette matinée à la bergerie ? Ouh, épuisante. Et toi ? Bof. Mon patron a manqué une séance de travail en visio. Ah, alors ? Oh, il a appelé pour s'excuser. Eh, c'est rare, hein, les patrons qui s'excusent. Ouais, mais bon, quand même, il est pas venu, hein. Moi, je devais préparer un business plan hyper important. Ouais, ben, tu avais qu'à pas l'excuser, tiens. Ah, je pouvais pas. Pourquoi ? Parce que s'il avait pas appelé, j'aurais jamais su que moi aussi, j'avais complètement oublié la réunion. Ah ouais. Alors tu t'es excusé, quoi. Ça va pas, alors pourquoi faire ? Il saura jamais que j'y étais pas. Ça a pas l'air si simple, le travail en entreprise, hein ? Orlando, prova à nettà u giardinu, mà. Senti quì, senti quì. Eh? Hè un capudopera. È parla d'affari serii. A mo ghjuventù. The Wall. Anu fattu ancu un film, mì. Oh, senti quì, senti. Orlando, mi state à sente? Eh? Prova à assestà a vostra jungle, eh? È in parlendu di muru, eh? Feriate megliu di cunsulidà u vostru, chì si ne fala è ancu appena mi lampu. Sai tù, l'arte ùn ti tocca mancu appena, ti passa quì, quì, quì è quì, eh? O figlioli cari, eh? Stà à sente quì, senti quì. Eh? Eh? Vedi chì stramacata, vedi, vedi. Oh, quì s'hè scialbata, eh. Oh, diavulu, oh. Ah, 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 ah. Nò, mancu mortu. Quì hè una faccia mancu mortu. Nò. Ci hè una scummessa, ghjochi sta faccia, nò? Chì scummessa? Passeraghju à e rise, passerà. Senti, nò, nò. Preferisci passà à e rise o esse un biaccone? Ah. Perchè sò un biaccu eiu? Eiu sò un biaccone. Ma aspetta. Ne vai. Sai, di e volte in a vita, l'omu deve si mette u soccu in u so destinu, eh. Oh, j'ai mis de l'ordre à mes cheveux. Oh, ciò, di là. Un peu plus de noir sur mes yeux, ça l'a fait rire. Quand il s'est approché de moi, j'aurais donné. Ai truvatu i to spichjetti? Chì spichjetti? Eri sera in bar, circavi i to spichjetti. Ma ùn aghju micca spichjetti eiu. Iè, ma ai fattu cagà tuttu u mondu cù i to spichjetti. Ma simu surelle, sai po ch'ùn aghju micca spichjetti, nò? Sicura chì a sò. Ma cumu tù sì intrata cù un paghju di scarpi chì ùn sò micca i toi? Forse aghju persu i mo spichjetti in veru. Chì sbornia, nè? Merci infiniment, docteur. Avec plaisir. Bon. Pas que ça soit ma spécialité, mais je sais que la perte des cheveux fait partie des complexes qui touchent beaucoup les hommes. Oui, oui. Bon, alors, moi, c'est pas par coquetterie, hein. Moi, c'est uniquement par rapport au travail. Oui, oui. Je sais qu'une belle chevelure, c'est important dans le commerce, vraiment. J'en doute pas, j'en doute pas. Renvoyer une image de vigueur, c'est tout aussi important pour les clients que pour les filles. On se comprend. Alors, je vous prescris une gélule à prendre matin, midi et soir. Voilà, avec ça, normalement, vous devriez voir les premiers effets d'ici un mois environ. Génial. En revanche, il y a des possibilités d'effets secondaires. Ah bon ? Oui, une possible perte de la libido et plus rarement des problèmes d'érection. Rarement, hein, mais je préfère vous prévenir. Ah bah oui, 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 bah il vaut mieux, là, oui. Bon, sur ce, bonne journée, monsieur Benamou. C'est ça, ouais. Bonne journée. Alors, chéri, qu'est-ce qu'il a dit ? Oh, il a dit qu'il n'y avait rien à faire. Ah. Oh. Ah, eccu, mi sò fattu tumbà da listessu per a terza volta. Ùn vi face nunda di ghjucà à un ghjocu induve murite sempre? Nò, perchè facciu i prugressi per esse prontu, nò? Prontu à cullà in celu? Ah nò, per cullà in celu ci vole à esse à u quartu livellu, eiu sò à u secondu solu. Chì livellu? Vi parlu di cullà in celu, quand'è vo murite. Ah, more in veru? Iè, quand'è vo serete davanti u lume biancu, senza ritornu, tandu, cosa dite? Bè, dicu, mì, ci hè u lume! Allora ci hè u wifi, possu finisce a mo partita. Puru eiu. Eh? A cunnosci a storia di u conu chì dice nò? Ci hè una trappula. Nò, nò. Eccu, ti sì fattu cugliunà. Ah, merda. Senti, tù, à u campiunatu di i loser, sì capace di finì secondu. È perchè secondu è micca u primu? Perchè sì un loser. Cosa si passa? S'avvicinanu l'esami. S'elli mi cercanu per una serata, ci vulerà una bona ragiò. Sò cun tè, o Surè. Cool, Surè, ti ringraziu. Ah, Chloé ci invita per u so anniversariu. Ùn hè micca una bona ragiò. È ci serà Jules è Quentin. Sò duie bone ragiò, nò? Ghjuchemu à testa o arma. Iè, testa andemu è arma stemu in casa. Aviamu dettu testa, nè? Iè! Allora andemu!